Jumolo nami di pernikahan on, sai dia ma dijalo Tuhan angka rencana pernikahan i. Ulang dan hamu Tuhan, untuk masa lima keluarga ma. Sai dilehon Tuhan ma di hamu manambai angka parsibuhatan, sibuhatan, sibuhatan di tingkina. Jadi so hami tu hela, hompak angka simatua, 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 sahat tu muse godang aha na marsamua patikau tu hamu. Jadi so, na pasahat nai ma ulos tu hamu ma. Betul kan? Jadi songon i ma di hamu parmusik nami, asa hupasahat hami, parmusik do. Gabe tulang, parmusik, tulang. bagasan tingki on marlas ni roha do hamu. Lumobi ma hamu na dua, pengantin na baru. Jadi rohami mangkalashon ulaonta di bagasan tingki on. Ima naung singkop manjalo pasu-pasu pabagason hamu sian Debata, sian bagas bona ni Tuhanta. Sidohonon nami kelompok nami maju ma dasar bersama. Martangiang na gomos tu Debata. Asa dipasahat di hamu pasu-pasu na godang mantaruhon nasida. Alai gomos dohonon nami. Ingot hamu ma padanmuna nangkaning na di gareja i. Na pinadomu ni Debata manjadi hurangan ni jolma. Jadi tuson on pe pardohonon nami, Tuhanta ma mamasu-masu, godang ma pinasuna di hamu saluhutna. Tuson on pe annon ulos na pinasahat nami tu hamu pengantin na baru, Tuhanta ma na mamasu-masu. Sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, dipasahat hami ulos sitorop rambu on. Sahat ma hamu horas jala sahat ma tu panggabean. Di amang parmusik nami, pasahat ulos ma hami, baen damang ma na ringgit ni dori. Dison mangarere ma angka lae nami, boto nami, bere nami. Jadi songon i ma. Menuju kesempurnaan hidup jagat atau hidup Anda. Tangiang nami, hati hami hamu marhite hidup sederhana menuju tujuan yang lebih tinggi. Tetap kontrol sikap dan perilaku Anda ke depan. Kita bersyukur kepada Tuhan yang jauh dari kami. Di semua pergumulan kita itu sudah dijawab Tuhan. Mengenal hasil orang yang main. Hasil orang yang main. Saluhutna. Saluhutna tuan. Saluhutna saluhutna. Catatan khusus. Kekuatan seorang suami harus mampu menutupi kekurangan istri. Dan kekurangan itu, itu jangan marhite bisuk jala las ni roha. Mauliate. Kurang. Tutupi marhite. Markeluarga i ndang na gabe tenang. Markeluarga i ndang na gabe tenang. Tentang tentang semakin banyak. Tapi serahkan diri kepada Tuhan, pasti tenang. Parrumatanggaonmu, pos do rohanami, angka na bolon dison. Saling melengkapi, saling mengikuti. Tuhanta ma na mandongani hamu. Untuk rumah tangga, Holos pasu-pasu na godang nasa na pinarsinta hami. Saluhutna i rade do i di Debata. Jadi, sebelum pemain, kami akan dulu, kami on. Sehat, panjang umur, sukses rumah tangga, kami. Langsung, langsung. Langsung. Jadi, Oke. Dalam musik kayak pesawat. Asa arirang ma na gabe tu kopi. Jadi muna ma natoras, muna ma masihol. Muna ma anak dohot boru angka na uju. Tangkas ni ma rumah, muna ma mora. Hupasahat hami ulos on tu hamu. Sahat ma hamu, horas do. Parmusik nami, baen hami Sipalasari. Manortor ma hami sahat tu tonga nami. Jalo. Musik. Jalo. Ho, ho, ho. Ayo. Langsung masih apa, Bapak Imam? Aha do di nami suhut paranak. Amang, bapak suhut. Hono suhut bagi-bagi setengah hohom, kopi setengah kopi, kopi tiga i. Alani, raja nami. Poda boru aku, agar nilo di aku. Masalah dulu raja nami. Langsung kenal di sono. Jalo be tulang. Boha raja, tutu dia. Ada makan aku dulu sudah itu. Boha pe bertegus di Alani asi ni rohana, pada hita marpungu di bagasan las ni roha, apalagi di tingki on, i ma di las ni roha manang hari na paling berbahagia di hamu na dua nuaeng di parsaoran. Sumorop nami ma songon hata ni natuatua. Asa bintang na ronggis, togu na sumorop di dolok na marhua-hua. Tujuan ni ari on, pasupasu Tuhan ma di hamu. Anak ringgit, boru torop, donganmuna ma i antong sahat saumur. Hei, asa hujur ma na tabo, manang tu dia pe berengku na dua, mangalangkahon manang mangalugahon parrumatanggaonmuna i, tongtong ma diramoti Tuhan jala dapot ma parsaulian. Hei, andorang so huuduti hami, jumolo ma pasahat hami angka amangboru dan tangi nami de. Asa hupasahat hami ulos jala ni tangiang nami tu bere nami, baen damang ma di hami musik. Arang-arang ni dengke ma baen damang. Didatangani hami di restoran. Na boi tarpasahat hami di tingki on. Molo songon i pe na boi tarpasahat hami sian saluhutna hami hulahulamuna. Sian na saroha dohot sian na sapingkiran nami. Pasahathon i dalan nami mangido tangiang tu Amanta Debata. Asa ditolopi parumatanggaononmu. Sahat sude jangkononmuna. Angka tangiang dohot pasupasu ni raja na liat na lolo apala di tingki on. Antong Tuhan nami, Ama Tuhan nami, asa sahat solu ma sahat tu bontean. Leleng ma hamu bere nami mangolu. Horas-horas ma jala gabean. Songon i ma Ama Tuhan nami, amang boru. Wah, itu dalam situ. Baik, ya, kan, Bang. Gabe. Tubuan anak on, beremuna on, tubuan boru, di tingki nanggo, donganta ma i sahat tu na saur matua. Jadi nuaeng pe tulang, dipangido roha nami do tulang, ba sai tung ro do hami manompa-nompa sude saluhutna angka tulang nami. Jadi nuaeng pe amang na baru nami. Ro tuson. Angka na hombar, manang pala hulala nuaeng pala gari na mau. Ise ma na mau, asa masiantusan hita. Baen hamu ma amang na hombar tusi, gondang somba i ma baen hamu asa tusomba hami do saluhutna. Baen damang gondang sitio-tio, las padomu di gondang hasahatan. Sian joro ni Tuhanta marhite naposona i. Asi ma tutu roha ni Tuhan. Ditongos ma di hamuna pasupasuna na godang i, laho pe rohamuna saudara. Tarlumobi ma di situbuan ni anak, di situbuan ni boru. Na olo pangihuton ni antong tu joloan on. Jadi tongtong keluarga na bahagia hamu tu joloan on. Jadi laos songon i do tong mangaringking hami dison. Hulahula nang na saluhutna. Ima hita na mangampui ulos tu hamuna. Alai parjolo sudah tu hamuna berengku do pahompu dison. So tung unang pe bereng hamu ni ulos i, ndang di ulos i pasupasu. Alai bereng hamu ma dalan ni tangiang nami, parhitean ni tangiang nami ni tu Amanta Tua Debata. Asa tong ditongos di hamu, tarlumobi ma di hagabeon i. Jadi tung songon i pe nuaeng, sidohonon nami, na paganjang hamu di bagasan rohamuna. Jadi nuaeng pe amang parmusikan. Jadi santabi jala tulang ate. Jadi na songon di dolok ni Purbatua. Di joloan on, anak ma di hamu Lubis, torop donganmuna ma i sahat na saur matua. Emma tutu. Asa pinatongkon hujur ma i na pangkon di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu tongtong dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa sahat tu ulu sahat tu bontean. Leleng ma hamu mangolu, horas jala gabe. Emma tutu. Jadi, baik. Adong do songon na boru. Boha tulang. Jadi, apa songon tulang? Gabe, amang, gabe. Pasahat do sana tu bere nami on. Jadi amang ma na opat tusi. Lagi rame be kamu, lagi rame. Cuaca, ayo. Langsung, langsung, langsung. Hehe. Jadi songon i, manang na boha pe angka tulang, boto hami ma jo hita hutangta ate. Angka tulang dohot angka natuatua, molo songon dia pe annon di haroro nami, songon dalan nami manomba-nomba hamuna, songon manarita badan tarlumobi na tarlumobi. Asa songon na dipatupa, na suda pulung na sasangkut jala balia, na suda uhum maradophon hulahula, na suda ni sasadia. Molo songon dia pe annon pambahenan nami, somba nami maradophon hamu angka tulang nami, angka tulang nami. Asa di dalan, di rasa di hamu. Songon i ma pambahenan tulang. Jadi amang parmusik nami, tangkas nama roha ni manomba-nomba hulahula nami on. Baen hamu ma gondang somba-somba i. Jadi, baen hamu ma hasahasa sitiotio di hami. Puji ma Tuhanta di partingkian on, na tongtong mangalehon hahipason dohot las ni roha di hita ganup. Molo pe nangkaning ro udan pangalamboki ma i di hita, pangkona do i. Lumobi di ulaonta di bagasan sadari on, bere ni Borbor ma tutu bere nami. Memang ingkon ro do i, jala i do ubina, i do dengganna. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Asa mangkatai hita do langsung tauduti ulaonta. Ala dison do hami nuaeng rap dohot angka hami na marhahamaranggi, i ma pomparan ni Ompu Raja Tarihoran dohot boru nami. Asa parjolo ma jo hupasahat hami partingkian on. Parjolo ma tu boru nami. Parpudi on sian hami angka simatuam. Lumobi ma sian ito. Ahu sude ulos nang ulos aha on nangkaning. Dok ma tona i do, dok ma lelo ulos si mandokkon do. Ai tung anggiat jolo i Tuhan pangidoanta mandokkon gabe ma tongtong horas ma on tu. Olo, ima tutu. Ndang pola be na gabe tu songon dia pe nang i do on. Las ma roha ni badanmu. Laho i las ma nang roha ni tondi mandalo. Ima tutu. Sai tu gabena ma borungku, tubuan laklak, tubuan singkoru. Tubuan anak ma ho boru, tubuan boru. Tubuan singkoru. Dongan hami ma i tu joloan on sahat tu na saur matua. Ima tutu. Musik. Baen hamu. Oke. Dos ma roha, rap pola inna. Oke. Ai, ndang dadi huruf kali tu. Ndang dapot na hupangido. Oh. Oke. Oke, bicara horas ma. Oke, aku ma. Nyari, sudah itu, dekat tu, berjalan, belum. Lain, dua ma hami, lima, sera ma, kedua ma. Sara ai, ndang ro, anu, nama pala kan doli. Jadi, so tung dia roha na lera, torang. Olo, inamu. Jadi, dison, arang do, kero di amu, nemuna, do, sian baenmuna, do, nemuna parkalimantan. Hah? Nah. Dison baen hamu surat ni, dison baen hamu surat ni. Dua lagi baen hamu surat ni. Olo, olo. Dasa pasal dua lagi, di mana? Dua lagi ya. Nga pojok tu bere. Oh. i, songon nidok ni situatua. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat iboto be dohot angka anggim. Angka na uli, tu tingki na naeng ro, tu joloan ni ari on. Sai sahat ma horas jala. Emma tutu. Jadi i ma angka tulang ate. Asa pasahat hami tu tulang nami Tarihoran ate. I ma tu tulang nami Tarihoran. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. I do tutu. Molo tung adong angka na hurang lobi di angka ulaonta di bagasan sadari on, pangkona be, goarna be hita manusia, ndang adong na sempurna. Sura nangkiningan tutu, ndang jadi dipasahat dongan parhundul nangkiningan ampara doli nami. Bah, berangkat itu sampe udah. 50 gram siapa ni be huida, sanga do tarida. Jadi songon i ma, raja ni amangboru. Santabi bolon ma di raja ni amangboru nami na hupasahat hami. Tangkas do angka raja ni amangboru, molo songon parhundulhu di bogo ni alaman on, di huta na martua on, ra nang songon on ari boru hamu manang ise. Alai tingki on, ba, tongtong ma hita di bagasan hahipason las ni roha. Dison ro do hami, i ma tulang tingki marangkup, tulang ni ianakkonmu. Di las marhite-hite naposona. Jala nunga tangkas huida hami, jala husaksihon hami do i, nunga dipasahat hamu be songon dia angka pardalan di paradaton, hombar tu na pinungka di pinungka na parjolo i, i ma tu hula-hulamuna na Toba. Nuaeng pe di partingkian on, sahat ma partingkian on tu hami tulangmuna tingki marangkup. Mansai situtu rohanami. Saotik dohononnami di hamu angka si raja ni amangborunami. Hata ni natuatua na mandok, tampakna do inna tajomna, rim ni tahi gogo. Huida hami di dos ni tahi dohot di dos ni rohamuna, bue mardalan denggan ulaonta. Alani i anggiat ma tongtong ma dipasaut Tuhanta tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Asa tu joloan ni ari on, di hamuna saluhutna na marhahamaranggi, dilehon di hamuna hahipason dohot ganjang ni umur, lumobi nang sada ni roha. Asa boi muse tu angka pudian ni ari on boi hita pajumpang di bagasan hahipason di las ni roha. Alani i dohononnami ma songon na nidok ni situatua di hamu angka raja ni amangborunami, angka borunami. Asa andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Asa nangnang ma antong hamu sahat tu na saur matua. Laho mairing-iring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Balintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Ari ni berenami ma dohot borunami gabe, ai nunga tangkas hita marsipapohon tu berenami dohot tu borunami. Alani i amang, mangido hami tu hamu. Pos roha tu pasahatonnami do pangarantoan. Alai baen damang ma jo amang musikna. Kasihnya seperti surga. Jolo tahe dia betul ya. ompunta i. Nang suda pulung na so sanggup jadi padia, nang suda uhum maradophon hulahula, nang suda na so huria. Songon dia pe annon, bila somba nami on, buka ma angka tulang nami, angka tulang nami. Las roha ni badan, lebe las roha ni badan. Songon i ma angka tulang. Gabe, Amang boru. Amang parmusik nami. Gabe, Amang boru. Ala ro nama hami manomba-nomba di hulahula nami, di angka tulang nami. Baen damang ma gondang somba-somba. Jadi, hot pe jabu, hot pe bulang-bulang. Alani di ho bere dohot di ho boru, hot ma parserepeonmuna di bagasan tingki on. Di ari naung salpu, boi dope nang hamuna istilah ni angka na marhata manang na dihata-hatahon. Alai nuaeng nunga hot ridi be ho bere dohot boruhon. Hot ma hamu sian haposoon, alai sahat ma hamu di hatuaon. Alani bere, sai anggiat ma tu joloan ni ari on di berengku dohot di borungku, asa dohonon nami songon hata ni natuatua. Tung tu dia pe nang hamu annon bere mangula hasiulaonmu, adong hata ni natuatua na mandok, pinantikhon bujur ma di topi ni topi. Ia tung tu dia pe ho bere, hami tu tonga ni bagasmuna, hot ma hamu di tonga ni bagasmuna. Pola pinta-pinta nami do i bere. Hot situtu roha nami. Tuhanta Debata do i anggo na mangiring-iring jala na manonton. Alani i, tongtong ma pasahat hamu dirimuna tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Asa Ibana na paturehon, Ibana ma na mangaturhon pardongansaripeonmuna. Asa tongtong mardalan di bagasan lomo ni roha ni Tuhanta. Alani i bere, asa husimpuli hami ma hata nami on, hata ni tulang. Asa sahat-sahat ni solu baenna, tinogu tu bontean ni Tigaras. Dung hupasahat hami ulos panlugon tu berengku dohot tu borungku, sai sahat ma hamu tu panggabean. Sahat, sahat, sahat. Alani i di hamu amang parmusik, naeng toguon nami ma bere nami dohot boru nami tu tonga ni bagas. Asa hot ma pardongansaripeon nasida. Asa las roha ni angka natuatua, sangap ma nang Tuhanta. Alani i amang pande nami, musik manang gondang. Mauliate. Jadi songon i ma di. Laho pahothon parhundulmuna di baen. Anggiat ma Amanta na martua Debata di tangiang nami. Antong, pos roha nami, pasahat hamu di Tuhan. Alana Tuhanta ndang adong na so tarpatupa Debata. Alani i be, di bagasan tingki on, dohonon nami ma, asa pir ma dohot gabe. Pir ma tongtong tingki dohot borungku di joloan on, lujuluju ma na. Jadi, abang, abang. Betul, ya, betul. Jadi, songon i ma di ho, Dek.